Komandu PNTL liuhusi Unidade Patrullamentu Fronteira kaptura timoroan na'in 91 ne'ebé ultrapasa ho ilegál iha fronteira terrestre Batukde, munisípiu Bobonaro, hodi bá sa'e sintu iha Indonézia. Diretór Diresaun Investigasaun Kriminál Nasionál, Superintendente Polísia João Belo dos Reis informa, sidadaun sira ne'ebé hetan kapturasaun ne'e tanba ultrapasa fronteira ho ilegál, ho razaun atu bá tuir graduasaun arte marsiais nian iha Indonézia. Primeiru, hakarak informa ba maluk sira katak operasaun konjuntu husi ekipa sira ne'ebé destaka iha fronteira, la'o iha semana kotuk hotu kedas, hodi bele identifika, monitoriza movimentu ita-nia sidadaun sira ne'ebé sai tama iha liña fronteira. Husi rezultadu operasaun ne'ebé ekipa halo, hodi ajuda ita-nia maluk sira UPF ne'ebá, tanba rekursu limitadu, nune'e ita konsege deteta, kaptura no prende atividades ilegais ne'ebé halo iha liña fronteira. Primeiru, 91 pessoas, sidadaun Timor-Leste, ita kaptura iha liña fronteira ho atributu arte marsiais ne'ebé indika katak sidadaun sira-ne'e ultrapasa fronteira ho ilegál, ho intensaun atu tuir graduasaun ba arte marsiais balu. Segundu, ita mós prende osan kuaze 2000 dólar ho senapan angin ne'ebé sidadaun Timor-Leste husi sorin lori mai ne'e. I depois ita mós prende asu balu, animál asu ne'ebé sidadaun sira lori husi sorin atu tama mai ne'e. Ba informasaun tolu ne'ebé mak ohin ha'u hato'o ba maluk sira. Primeiru, relasaun ba asu. Atu publika, atu informa, atu fó hanoin ba sidadaun hotu katak moras asu nian bolu rabies ne'e la'o hela. Nune'e, husu atu evita importa kualkér animál, liuliu asu, husi nasaun viziñu mai ne'e tanba bele fó risku ba ita-nia animál sira iha ita-nia territóriu tomak. Terseiru, atu fó hanoin nafatin ba sidadaun sira, movimentus iha liña fronteira tenke tuir prosedimentu legais ne'ebé mak ita iha. La iha autorizasaun atu liu fali kotuk ka tanba razaun ida-ne'e ida-ne'ebá. Prosedimentu hotu karik hetan iha violasaun ruma, autoridade seguransa ho ninia aliadu ka parseiru sira hotu sei atua ho rigorozu. Avizu nafatin ba inan-aman sira atu kontrola oan sira, liuliu karik iha nesesidade ruma ba nasaun sorin, tenke liu dalan legál, i depois arte marsiais ne'ebé mak bandu ona, governu bandu ona, husu atu komprende, atu kumpre desizaun governu. Enkuantu Komandante Unidade Patrullamentu Fronteira, Superintendente Euclides Belo hateten, UPF kumpre misaun no la'o tuir regra ne'ebé hatuur ona iha nasaun RDTL. Nune'e, ba sidadaun sira ne'ebé la kumpre regra iha fronteira, tenke prosesa tuir lei ne'ebé iha, no alerta mós ba komunidade sira, bainhira atu ultrapasa fronteira terrestre, tenke tuir prosedimentu legál ne'ebé vigor. Koordenasaun ho Servisu Informasaun ne'ebé husi nasionál, ho apoiu hamutuk ho autoridade sira iha liña fronteira, ita kumpre ita-nia misaun tomak totalmente, hodi garante seguransa liña fronteira. Ba sira ne'ebé maka viola ita-nia regras, nasaun nian, UPF la iha opsaun seluk. Foti medida, tuir prosedimentu legál ne'ebé iha. Númeru pesoál ne'ebé identifika kuaze 91, 100 mais, tanba agora daudaun operasaun sei la'o hela, tanba ne'e maka ami husu ba sidadaun timoroan hotu-hotu atu kumprimenta ita-nia lei. Sé mak iha nesesidade, ita-nia portaun, pontu entrada, Mota-Ain, Mota-Masin, Sakato no Oesilo aberta, nakloke ba ema hotu-hotu atu ultrapasa liuhusi dalan legál. Dalan ne'ebé maka bolu dehan dalan ilegál, dalan klandestina, ne'e proibidu, proibidu. Tanba sá proibidu? Proibidu kuandu mosu insidente ruma, Ita lembra fali tinan hira kotuk liubá, foin ita-nia sidadaun ida husi xineza mai, depois halo estudu, hamutuk ho ita-nia instituisaun relevante sira, depois ba monu mate, tanba ne'e mak husu para depois dalan sira ne'ebé maka klandestina, dalan ilegál ne'e, proibidu ba movimentu ema nian. Kuandu iha nesesidade kulturál ruma ne'ebé maka iha fronteira, ita-nia postu PF iha, nune'e mós postu parseiru nian iha, ita halo koordenasaun para bele iha tan solusaun. Labele foti desizaun mesak para depois halo movimentu, no bele hetan insidente, no bele hetan mós asidente. Ida-ne'e maka husi parte UPF bele aumenta, atualiza portavós PNTL nian. Ami konvida ita hotu, servisu hamutuk, koopera hamutuk para ita-nia fronteira seguru ba ema hotu-hotu ninia nesesidade. Ami tau konfiansa tomak ba sidadaun hotu-hotu para bele koopera ho autoridade seguransa tanba autoridade seguransa ne'ebé halo iha fronteira ne'e, la'ós mós ne'e nasaun seluk. Maibé timoroan ne'ebé rekruta i fó knaar hodi hala'o servisu iha fronteira. Obrigadu. Komponente prosesu ba sidadaun sira-ne'e hala'o daudaun iha UPF ka ou sei kanaliza ba iha komandu munisípiu? Servisus investigasaun kriminál husi nasionál fó apoiu PNTL liuliu UPF, hodi halo identifikasaun ba sira. Tanba ami menus de rekursu, tanba ne'e maka halo identifikasaun sira-ne'e ita halo, bainhira ita halo apreensaun, ita prende sidadaun sira ne'ebé maka liuhusi dalan klandestina, nune'e mós liuhusi postu integradu legalmente, maibé iha objetu ne'ebé ita suspeita. Iha objetu ne'ebé ita suspeita katak lori atributu arte marsiais. Ida-ne'e, nune'e mós informasaun sira-ne'e ita rekolla em koordenasaun ho autoridade seguransa husi nasaun viziñu nian. Ami labele ultrapasa kompeténsia ne'ebé maka atribui Ministériu Públiku, tanba ami koajuva ba Ministériu Públiku ne'ebé kompeténsia balun ne'e kabe ba komandante ne'e João Belo, hanesan diretór investigasaun kriminál. Hatán ba kestaun ne'e, Ministru Juventude, Desportu, Arte no Kultura, Nélio Isaac Sarmento, husu ba grupu arte marsiál sira buka hadi'a an tenke kumpre desizaun governu nian ne'ebé suspende temporáriu sira-nia atividade terrenu. Komentáriu ba asuntu ida-ne'e, tanba ha'u sempre dehan ba ha'u-nia maluk sira hotu-hotu ne'ebé pratika arte marsiais. Se ita hakarak kontribui ba ita-nia nasaun ne'e dezenvolve di'ak, maka ninia be rezultadu ne'e mai husi ita. Se ita-nia estadu fó hela hanoin ba ita dehan katak para lai, tuan lai, hodi ita buka malu hodi hadi'a. Hadi'a nune'e ita bele foti arte marsiais hanesan tradisaun di país seluk nian ne'e. Bele foti arte marsiais hanesan ita-nia orijinál. Maibé tuir ba ita-nia kultura ka ita-nia arte rasik. Mezmu ida-ne'e ita foti husi país seluk. Entaun, mai ita buka malu, entende, iha vizaun di'ak hamutuk, hodi nune'e to'o tempu ida karik estadu haree katak, oke, imi-nia atitude, imi-nia personalidade, imi-nia organizasaun la'o di'ak, bele la'o loke malu, ita halo kompetisaun ne'ebé maka prepara ita-nia atleta sira. Se agora ita foin mak hanesan ne'e, ita duri malu ona. Ita sei halo ita bokan, ita sei halo bokan, depois lakleur ita rona ita bá mate tanba kestaun arte marsiais. Ne'e mós ladún di'ak ba ita-nia estadu tomak. Ne'e maka se maluk sira, ya, hakarak bá arte marsiais, sa'e sintu ka ne'ebé. Sa'e bá, ha'u la harus jadi ida sa'e bá, mas mós tenke ami katak timoroan to'o, mai ita hamutuk ida. Komisaun Reguladór Arte Marsiais, ne'e hanesan komisaun reguladór, sempre fó hanoin ba organizasaun arte marsiais sira, liu arte marsiais tolu ne'e, tolu ne'e. Katak impedimentu ne'e barak. Ita haree katak ita buka meius oinsá mak atu reforsa ita-nia organizasaun institusionalmente, ita reforsa ita-nia organizasaun halo di'ak, para ita nune'e kuandu to'o tempu karik governu haree katak situasaun ne'e la'o di'ak, ita mós entendimentu ba objetivu nasaun ne'e di'ak, ita dehan katak ba inglés ne'e why not? Sebelum. Mas, agora ita hanesan ne'e hela ne'e, ita la'o buka malu, hafuhu malu, hafuhu malu. Ita seidauk, ema fato ita seidauk kalma, ita kria fali, seidauk kalma, ita buka malu. Ha'u labele saida mak ita hakarak, mak ita kalma lai, ita buka malu, entende, organiza malu, reforsa ita-nia organizasaun halo di'ak. Ha'u dehan buat ida ba kolega sira. Arte marsiais silat ne'e, ne'e orijinál país sira ne'e, Indonézia ne'e, ne'ebé ita arte. Hanesan mós iha kultura, iha arte kultura nian, ita adota dansa folklore Portugal nian. Ya, Portugal nian folklore, dansa folklore Portugal nian. Agora ita adota ne'e hanesan ita-nia tradisaun ida. Entaun, kuandu ita bele entende hamutuk katak, oke, arte marsiais ida-ne'ebá, Indonézia nian, komu ita ne'e uluk Indonézia jajah ita ne'e tuir. Ita bele foti nia hanesan orisinál, mas tuir ita-nia doutrina, tuir ita-nia tradisi, tuir ita-nia kondisaun. Ita labele hanesan katak tanba ne'e orisinál ne'ebá nian, ita tenke hakru'uk ba guru besar sira iha ne'ebá, la'ós ida-ne'e. Ita muda uitoan hanoin ne'ebá, ita muda uitoan ita-nia pensamentu ne'e, para ne'e sai hanesan. Na'in ita-nian, ita bele koopera, instituisaun bele koopera servisu hamutuk ho sira, karik ita presiza ami seidauk iha level ida. Atu jadi pendekar ne'e ami seidauk iha. Entaun, bele koopera ho sira, mendatang dari sira. Sin, teman-teman. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.